Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, lafkhoer paw jav-eu yawshaef khanqsaer laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Gawrliqtu deuvma 14 deuvyaq 2-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Dawqbav bav-eu tsawrhaq-aq, tsawrhaq-anr ngaeqcawq-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr ngaeqcawq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf ngaeq-eu dawq-anr maqghof shawq nya-a. Aerkhawf, aqyawf saflar-euq lafkhoer zaftaq-euq deuq ngaeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur gawqjawq uqduq guiqlanq sharluf ngae, Miqyaer-euq yaerbof Maqtaeq deuvma 17 deuvyaq 2 lafkhoer aertaq-euq, khoerngae, aqyawfmaf-euq maeqshi Yeqsur-euq mawrdo parlar-euq mae. Aqyawf-euq myavpyawq nanrma lof-aer yawshaef bya-awr, aqyawf-euq maeqtsoeq khawf pyurdeuqni narguir guir-eu mae laer aertaq-euq mae. Maqkuv deuvma 9 deuvyaq 3, Lurkaf deuvma 9 deuvyaq 29-anr khawf anr-eu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqyawf-euq pawnae byadov lef-awr, aqcawq-anr bimawr-euq khoer-aq, tiqkhaeq taef-aer pyeuflar-euq jeq maqngeur-a. Aerkhawf, saflar lafkhoer yawqnan navluf pyeuflar-eu jeq mae. Khoerlof-aer durni, aqdui-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr tsawrhaqzaq-eu myavnuiv nae maqhawmawr nya law khawf, aqdui-aq, lafnyir pawnae taef-aer hawmawr-eu maqngeur. Aerkhawf, javluf-eu mae. Tiqpov navnav aqcawq khawf hawmawr nya-eu mae. Saqter paq-eu daefzir lafkhoer aryamq yawnymr nymr laer keuvle-euq garkawv jav-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 6 lafkhoer aertaq-euq, saqter paq-aq, jan-eu jeq hawr-eu baoq tiqbyan ni anr-awr, mirkhanqzaq-eu ghanrcae huiqdui dui-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq mr-euq mae laer aertaq-euq mae. Khoerngae, saqter paq Morseq hawr-eu Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu nga laer, khavma armur jawr-eu gar bisheuq ghae-euq mae. Aqyawf mirkhanqzaq-eu maeqshi yawfluf ngae, aqjeq pyeuflar-euq nga laer yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq mae. Khoerngae, khavma armur-euq lafkhoer nuirluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, saqter paq-anr hawtsov taq-awr, aqyawf-euq myavpyawq mqtav ghaqkhaer-euq myavpyawq lof-aer dur-eu gar yamawr-euq mae laer aertaq-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 6 deuvyaq 15 lafkhoer anr-eu mae. Aqyawfmaf saqter paq-eu myavpyawq khoertav Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer mawr-euq mae. Yawshaef khanqsaer heu-aq, nawq-eu lafkhoer jav-eu taef maqngeur-a. Aerkhawf, nawq-eu lafkhoer anr-eu mae. Heu-aq, huiqdzaeq-eu yawshaef khanqsaer mae laer Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer aertaq-euq mae. Yawkhav-aer huiqdzaeq-eu yawshaef khanqsaer mae. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvyaq 9-anr nae 10-anr aertaq-euq, laeq-ir-euq mirnae yarkhaq dar-eu jeq yawshaef khanqsaer jav-eu ngeur nar-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq bipyeuf larni mr-eu guiqlanq yawdzanr-euq gar ngeur dzaeq, yawshaef khanqsaer yawkhav-aer huiqdzaeq-eu mae. Nymq-mr yawshaef khanqsaer heu huiqdui dui-eu mirnae, yawbae jav-eu yawshaef khanqsaer khoer-aq, yawshaef khanqsaer maqjav-eu gar dur-eu mae laer aertaq-euq mae. Nawr dawqbav bav ngae, nawq-eu lafkhoer anr-eu yawshaef khanqsaer heu gar mr-eu mae. Tiqghaq navnav dawqbav bav bav-aer guiqlanq tiqkhaeq taef-aer shar-eu gar, ngar khoerlof-aer shar-eu gar aermawf-eu maqngeur. Nawr nuima keuv-awr nae nafdui dui-eu lafkhoer nawq-eu saflar-anr nae shar-eu gar aermawf-eu ma. Heu-aq, nafshuir ni ghae-eu garkawv mae. Nawq-eu saflar-euq lafkhoer nae yoerdov lef-eu baoq khoer, nawq-eu ghawrmawr-anr gardanr coeq-eu mae. aqmyanluf laejae-awr nae nuima keuv-eu lafkhoer dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar-awq. Khoernar-aq, nawr Miqyaer-euq ghaqkhav-eu jeq hawr-eu gaq-eu jeq-anr yatanq puq taef-a. Heu-aq, nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mae. Teumirnae laejae-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr dawqbav bav-eu Yawshawr Saflar-euq lafsawq hawr-eu baoq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf guiqlanq shar ngae, ngamaf-eu nuima saflar nawq-anr anaeq ma. Nawq-eu yawshaef khanqsaer ngamaf-eu pawnae bi yoerdov lef ma. Ngamaf guiqlanq shar ngae, nawq-eu baoq-anr tiqbyan tiqlof yatanq puq ma. Ngamaf-aq, Yawshawr Saflar pawnae yawmuiq jawrshar dov-eu gar, laqkhaq caer-eu gar, ghaqkhav-eu gar yawdaef daefluf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawr dawqbav kharbav ngae, nawq-eu lafkhoer anr-eu yawshaef khanqsaer khoer gar mr-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqdui nuima keuv-awr nae nafdui dui-eu gar, Yawshawr Saflar lafkhoer nae dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar-eu khoer-aq, nafshuir ni ghae-eu garkawv nawq-eu saflar lafkhoer panmaeq naeq-eu mae. Khoeruqtaf, ghaqkhav-awr nae baoq anr-eu mae. Baoq khoer-aq, nawq-eu ghawrmawr lafkhoer gardanr coeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawshaef khanqsaer heu-aq, nawq-eu khoertav jav-eu taef maqngeur-a. Aerkhawf, nawq-eu lafkhoer anr-eu mae. Heu-aq, huiqdzaeq-eu yawshaef khanqsaer mae laer, Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer aertaq-euq yawshaef khanqsaer khoer mae. Teumirnae, aqmyanluf aqdui nuima keuv-eu lafkhoer dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar-awq. Khoerlof-aer shar nar-aq, nawr Miqyaer-euq ghaqkhav-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr yatanq puq taef-a laer, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcawq nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daefdav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.